Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe ta nos ultimo programa di e luna di mama, luna di mei, ora nos a celebra Dia di Mama. Den e caso aki nos a celebra henter e luna aki, luna di mama. Ke men tur e djasabranan ka bai prome ku esun di awe, nos tabatin mamanan ka trese konsehonan, mamanan ka trese tipnan, ka konta nan historia, kon nan a atende ku nan yunan, kon nan ta sinti nan komo mama. I awe nos tin otro mama ku ta Natalie Siberi. Natalie Siberi ta ta un ta un mama di seis yu ku ta tin hopi struggle, ke men el a lucha hopi pa lanta su yunan, kuater yu muhé, dos yu hòmber. I nos ta bay tende di Natalie mes kon el a hasi, kon e ta sintié komo mama, ki ehèmpel e ta pa su yunan, kon kon el a lanta su yunan, seis yu no ta wega Natalie. No, Bon bini bèrdat. serka nos, Danki, seis danki, yu no ta danki. wega. No, no ta wega. Natalie, konta mi ki promé ku bo a bira mama, ki impreshon bo tabatin di ser mama? Bon, promé semper mi tabata gusta mucha. Anto mi ta kòrda nos tabatin un bisiña, e tabata wak su ñetu. Anto semper ora mi sali skol, anto mi ta bisa mi mama, Mama, mi ta bai seka Yachi pa mi bai yuda Yachi ku Juni. Anto fo'i dje nanan tur tur dia, anto einanan Mi a bisa semper, ora mi ta mi tin un yu, asina ki lo mi hasi kuné. Meskos ku mi hasi ku esei, asina mi ta hasi ku esnan di mi tambe. Kon abo a wòrdu lantá na kas di bo mama? Bon, nos tabata tres ruman muhé, un di kriansa, anto dos di mi mama mes. Nos a wòrdu lantá hopi bon strukturá, manera ora nos ta bai skol, manera loke ami ta hasi ku mi yunan, semper mi ta puntra nan, Kiko bosan ke den pan? Antes no ta tin mag. Loke ku mama pone maske mi mira ku tin wors mi mama pone keshi ta keshi mi tin ku kome. Mi por bin kas bin puntr'é dikon e no a pone wors. Dus ta esei mi ta tin ku hasi ke men asina. Papia semper ku dos palabra, semper yama bon dia, yama bon tardi, asina nos a lanta. Anto ta bo so a lanta bo yunan, bo seis yunan? Si, mi so a lanta nan. Bo mes tabata mama, bo Mi mes tabata tata. Sí. Kon kon el a bai? E no tabata fácil. Pasobra kòrda bon, ta seis, no ta un. Pero mi promé yu, ora maya mi promé yu a bai hopi bon, anto mi ta bisa einan, Wow! Mi bisa, oh, mi ta asina ki ta yu, ta asina ki ta mama promé bia ègt hopi kontentu. Pasobra bo ta bisa, oh, bo, awor bo sa ki ta mama. Pasobra ora bo, ora bo tende, ah, mi ta, mi tin un yu, ah, ok, pero ora abo mes ta mama, e ta enteramente un otro un kos, un esfera hopi dushi bo ta sinti ora ku bo ta mama. Pero kon bo a hasi, pasobra bo ta traha tambe, Natalie, kon bo a hasi lanta bo yunan i kombiné ku bo trabou? Bon, mi tabatin, mi tin te ainda mi mama, anto mi ta bai traha. Nan ta keda serka mi mama te ora ku nan por a bai krèsh, kaba bai skol, bai kleuter. Nan ta keda serka mi mama. Anto, aparte di esei tambe, m'a disidí despues ku mi ta sigui skol. M'a bai Siendo SPW. ku bo yu? Siendo ku e yunan. Ku tur seis, b'a sigui bai M'a skol. bai SPW anochi. Mi tabata sali trabou. Bai skol, sali skol, kaba bin kas. Skol tabata kaba te nuebor. Ta kon bo hasi esei? M'a hasi esei. Ku ayudo di mi mama, m'a siento, m'a logr'é. Bo ta haña ku bo tabata tin mester mas tempu pa bo dediká na bo yunan òf manera bo yunan ta awor aki bo ta orguyoso kon bo a lanta nan? Mi ta hopi orguyoso, pero ku mi tabata tin mas tempu, lo m'a dediká mas tempu, pero kada un momento ku mi tabata haña mi por a duna nan e atenshon, mi tabata duna nan, pasobra awe mi ta mira e fruta. Natalie, komo mama, kiko ta e kos mas importante ku bo a hinka den bo yunan? Hopi amor. Hopi amor, hopi dedikashon. Bon edukashon, pasobra mi ta bisa komo un jefrou òf un tante di krèsh di skol, bo yunan ta na promé lugá. Fi ora bo ta eduká yu di otro hende, bo yunan tambe mester ta bon. Pasobra bo no por ta duna yu di otro hende bon edukashon, anto di bo nan no. Anto esei mi a hasi, sòri di hasi. Te ku awe. Si usa abo bo ta bo ta tra na crèche ke baña bo ke muchanan hopi chikí. Korekto, fo'i baby. Fo'i fo'i baby baña nan. Ke me bo tabata un piesa clave den e yunan ei su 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 forma di lanta. Sigur sigur si. Anto ai bo ta mira nan tin awoki ku ta na Merka beisbòl ègt bo ta sinti ta bisa wow bal la pena. Kon ba kon ba lanta nan? Kon mi a lanta nan, si. Tabata tin kos ku bo a hasi komo mama ku bo ta bisa, no, eigentlik, osea e kos mi no mester hasi, mi mester hasi otro? Tabatin desishonnan ku bo a tuma ku bo yunan ku bo ta bisa, ey, no, eigentlik mi mester hasi, mas bien mi mester hasi e otro? No. Bo no ta sinti ku ta tin algu ku. No, pasobra mi a trata semper. Keda ku e kaminda règt, stret. Kiko pasa mi yuna na promé lugá? Si, ami por keda sin kome, nan no. I tin tin di bo yuna a sigui bo pasonan komo Si, esun, si, esun muhé mas grandi, tin bintidos aña, e ta hasi mesun kos ku mi awor aki. Mes mesun kos. Anto, pero na promé mi ta kòrda Ora e tabata mas chikitu ku ora mi topa e muchanan nan ta bin kuminda mi kada be. Anto e tabata bisa mi, Mama, mama un ta kansa, kada be muchanan ta bin kore bin kuminda mama. Awor aki, awor ki ta su beurt ora nos sali. Anto e ta bisa mi tur bia, awor e ta komprende ta dikon e muchanan tabata hasi asina pasobra ora ku bo duna mucha amor, ora nan bira bo, Automatis nan ta bin. Sea nan ta ku nan mama, nan tanta, tio, whatever, nan ta kore bin ku inkuminda bo. E ta un satisfakshon, no? Si, kon bo laga un satisfakshon hopi dushi e ta. Hopi, hopi dushi. Natalie, banda ku bo tabata na crèche, bo a bai seda kaminda bo a siña tra lora man. Korekto. Pa bo por Pasobra ya, seis yu no ta wega y cu trabou di crèche so mi ta kere e struggle ta hopi grandi. Mi ta bisa struggle ta real, e ta hopi grandi. Ki ki con ki con a bay na seda? Ki bo haci na seda? Bon, na seda ta un prima di mi a bisa mi di e entrepreneur, ami no a ni skibi nomber. Mi prima di ku mi no ta nada bin. Su manisé m'a bai, m'a topa señora Mirta Litsencha ku tabata mi kabes di skol na Ivoneschool. Anto asina e ora di ku mi no bon, anto m'a kuminsá, anto a bai hopi bon. Foi tur e lèsnan mi a siña kon pa mi hasi, pasobra promé loke ku bo tabata hasi fout, einanan m'a siña kon pa hasiel e bon, kon pa mi por sigui bai dilanti, kon pa mi por. Promové mi negoshi. Kon pa mi por bai ora tin un marshe, kon mi tin ku bai pa bo ta uniformá. A base dje esei, nan ku mas sia nos ta mas drùk uniform pa ora nos tin ku bai marshe bai bende nos kos. Anto semper nos ta bai uniformá. Anto na e lès na final bo ta tin ku trese bo kosnan dilanti kon bo tabata ta anto kon bo a bira. Anto. Na final mi mes a bisa, wow, a kon mi tabata ta, anto kon mi ta awor aki. Si. I kiko, kiko bo, bo, kiko bo ta traha? Ki bo empresa ta, ta drei rond di dje? Ok, mi empresa ta Zeta di Koko di antes, anto mi tin un otro yu muhé, mi yu muhé di dos di dieshete aña, despues ku nos les a kaba, a sigui un otro les mas na seda di mesun kos. Anto ora mi di kuné na shente li bai, pasobra abo ta lora man ku bo negoshi di kokada pretu. Anto e ora ei e tambe a bai, anto e tambe ora ki tin su negoshi di kokada pretu, Nasha Queen Kokada Pretu. Kokada Pretu. Si. Awor e nos ta, prome ku nos a kuminsá graba awor bo a konta mi ku Tur bo kuater yu muhénan ba sòru pa nan siña kiko? Kon laga nos konta nos hendenan, ki ba siña bo yunan? Ok, m'a siña mi yunan ku bosan ta kuater ruman muhé, ku mama ta sinku, bosan kada un ta bai un lès, pasobra bosan kada un mes tin ku yuda otro, bosan no mester saka sèn. Un ta pinta kara, un ta hasi kabei, un ta hasi uña. Ke men nos no tin niun problema einanan. Pero ta ora bo mira bisa, e hende tin sèn, e ta kara pintá, kabei peñá, uña nèchi, pero ta fo'i kas el a sali. Fo'i kas mes, ken ba sòru pa kada un di e yunan ei, pa kada un por yuda. Esei tambe ta parti di e edukashon. Korekto, sigur sigur, sigur sigur. Si bo weta awor aki bo wak muchanan rònt di bo, no esnan ku ta na krèsh huntu ku bo ni bo yunan, pero otro muchanan ku bo wak ku nan ta wòrdu lantá awendia, Ki ki ta bo opinion kon kon mayornan y vooral mama ta lantando nan yunan? E problema ku nos tin den nos komunidat awor aki ku ta yu ta haña yu. Kon e yu ei por eduká su yu? E no por eduk'é pasobra e mes no a kaba di haña tur su edukashon. To einan nos problema ta. Einanan. Sí. Bo ta haña ku e e hende mester tin tiki. Ku kuantu edat bo ta kere ta esun apropiá pa bira mama? Pa ami, 20. Ami mes a haña mi yu, mi promé yu ku 18 aña. Ta p'esei ama sòru di bisa nan no haña yu mesun yòn ku mama. Sí. Sí. Pero p'esei te awoki niun no tin yu. Niun. Niun di bo yu no? Niun no. Sí. Pasobra una bes si ta mama ba bira of ta tata ba bira e ta voor one en forever. Ta pa semper. Ta pa semper, sí. Ba sinti falta ku, ba sinti falta di e figura di tata pa yuda bo lanta bo yunan? Den komienso e ta hopi, e ta duru. Pero una bes ku bo pone ku ta ami ta lanta mi yunan, e ta bai. E ta bai. Pasobra kada un dje muchanai ta mira ku epa, ku sodó di bo frenta ba lanta kada un. Anto awe mi por bisa, mi ta orguyoso pasá kada un sa kiko mi ta nifiká pa nan. Anto nan ta demostrá mi. Nan ta demostrá mi esei, nan Si, sabi. sigur, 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 sigur. Ba sigui e pasonan di bo mama? Si, m'a siguiele, si. Bo mama tambe lanta boso asina? Si, asina el a lanta nos. Mi mama tambe lanta nos sin nos tata, pero bon. A tambe aki bon. Korekto. Awor, Natalie, por ultimo, si bo tin ku duna un konseho na na un futuro mama, kiko lo bo bis'é? Ku bo ta bo so, bai p'e. So bo yu ta di bo e ta. No wòri ku e tata. Bo yu ta di bo. Lucha te final p'e, pasobra e ta di bo. Pasobra mañan ku Dios ke, e ta mustra be. Pasobra loke ku di mi nan hasi. Mi tin tres siman ku mi a sali Hulanda serka mi yunan, nan mes a manda pasashi hasi tur kos pa mi. Bo ta hopi orguyoso. Hopi orguyoso mi ta. Hopi orguyoso. Sigur, sigur. Kiko ta e kos, kiko ta e kos, Natalie, mi a kòrta bo, bo ta bisa mi un kos awe. No, papi no. Ok. Kiko ta e kos ku bo yunan ta hasi ku bo ku ta hasi bo asina kontentu? Manera mi ta kue ora mi a yega Hulanda, nan ke kue henter e mundu pa mi. Mama si mama ke koki kumpr'é, no bori mama kue kiko, pero ami na e momento mi ta bisa no ta kue mas, no e ta bon asina aki. Paso ya nan ke kue tur kos e momento ei pa bo, nan ke duna bo Tur tur kos e momentu ei. Anto nan tabata super kontentu pasobra mi ta bin. Hopi hopi kontentu, si. Bo ta haña ku nos mester tin organisashonnan den komunidat pa yuda hende muhénan ku ta bira mama, ku hopi bia ta nan so, pa guia nan kon pa lanta nan yu mas mihó posibel? Sigur sigur ku nos por hasi esei, sigur nos ta yega hopi leu. Pasobra kada un hende ta trese nan eksperensia, duna tep, anto esun ta bisa, ah ok, laga mi tambe ban hasi esaki. Ke men lo e ta hopi bon. Si, pasobra nos no nase, nos no nase mama. No, nos a bira mama. Nos a bira mama, si. Ken tur tep ku por bini, Tur tep ta bon bini, korekto. Tremendo, tremendo. Natalie, tabata un plaser papia ku un mama Asina orguyoso, seis yu, bo a struggle, bo a lucha pa bo yunan, pero bo tin un felicidad, un alegria den bo cara, un par su hende cu a lucha asina tanto pa su yunan. No, pabien, pabien cu bo yunan, pabien, y danki pa contribui, danki pa comparti cu nos hendenan na cas bo historia, anto cu esaki tambe lo sirbi, sirbi como ehempel pa otronan. Sigur, sigur. Danki, anto sigui cu e bon trabou. Anto, mira aki, aki nos tin coco. Di Nasha Queen, e e Kokada pretu. Kokada, kokada pretu di ku no ta traha ku koló i tambe nos tin e zeta di koko puru. Si. Esei bo mes ta traha. Korekto. Si bo mes ta traha. Okey, nos ta mi mi gusta holo e zeta di koko, mi no sabi holi. Si. Pero nos ta klousura nos programa asina aki ku Nathalie Siberi ku ta nos ultimo pa nos klousura sera e luna di luna di mama. Nos ta sel nos ta buta atenshon na nos mamanan. I mi ta spera ku tur e programanan aki lo a kontribuí, lo a trese idea pa bo sa na kas kon pa laga. Nos no nase mama, nos ta bira mama, ken tur tep ta bon bini. Danki i te otro siman. Danki. Danki.